Faafetai lava mo le avanoa. A outou silasila atu i le ata o le logomatua lea e tu mai, masalo po o se mea o le 81, 82, 85. O le matua foi le la o le logomatua na ou meet ina ai le loomatua i Samoa. O mama o le uo a lou tina, a o faigaluega i le falemai i Mulifanua. O au o lona ave palapala. A tuua atu le aoga, ua uma ona fai le tala a mama i lou tina, a tuua le aoga a Apia ona fai lea e avatu se amoga palapala e fai ai lau togalaau. Ia, alu alu ai lava laia pe 5 tausaga o i ai le loomatua i Mulifanua, te i lava lea ua disappear, ua omai nei. O le toe o atuga o le toeaina ma le loomatua i Samoa i le 95, lea na aumai au i inei, adopt mai au i inei, fai au ma le la tama. Ia o au foi la lea le uso o le alii lea o Esela ma Tuvao. Ua leva ona matou mafuta i le mafutaga. Faafetai lava mama ma papa i mafaufau mai foi i le atalii nei. Ia e le tele se molimau, pau lava lea ia taunuu mai nei, ia o mama lava ma papa lea e valaau ai lava le loomatua ma le toeaina, respect atoa o le fanau ma matou nei. Ia mama, alofagia e le Atua e manuia lau malaga, faafetai